Үтүө күнүнэн кэскиллээх норуот бэйэтин кэрэхсэбиллээх дьонун кэриэстиир. Ол курдук, бүгүн биһиги Бочуот Знага орден кавалера, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Христоф Иванович 90 сааһын бэлиэтиибит. Кини үлэлиир кэмнэригэр Таатта совхоз республика биир бастыҥнар кэккэлэригэр киирбитэ. Элбэх социальнай объектар тутуллубуттара. Амма кытылын туһаҕа таһаарыы чэрчитинэн Даайа Амма бөһүөлэгэ тутуллубута. Ону таһынан биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Конович Сивцев суорун оморлоон ыҥырыытын өйөөннөр Таатта совхоз Чөркөөх дьоно-сэргэтэ бу биһиги музейбытын тутууга ылсыбыттара. Онон бүгүн Лисванович Кашкин бииргэ үлэлээбит дьоно, аймахтара ахтыыларын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Доролуорун, мин Кашкин Кириһэн Ивановиһы оҕо эрдэхпиттэн билэбин. Дьонум биир дойдулаахтара буолан кини оройуоҥҥа араас мунньахтарга киирдэҕинэ биһиэхэ үгүстүк кэлэн чэйдээн ааһар буолар этэ. Кириһэн Ивановиһы киһи хаһаарыны диэтэҕинэ наһаа халыҥ этии буолбат. Кини өссө оҕо эрдэҕиттэн салайар, тэрийэр дьоҕурдааҕын көрөн халалта араас улуустарга, араас дуоһунастарга үлэлэтэн үлэлэппитэ. Бэл ыраах тус хоту Дьааҥы улууһугар, Хаккыры улуустарыгар тиийэ араас эппиэттээх дуоһунастарга үлэлээн дьон-сэргэ махталын ылбыта. Кэлин билэтэргэ ылла сиһин этэ ситэн, холун этэ хойдон дойдутугар бу орто дойдуттан хара арахсыар дылы үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Суорун омоллоон төрүттээбит Чөркөөхтөөҕү политсыылка музейа саҥа тутулларыгар, кини кыаҕын ыларыгар, кини аар-саарга аатырарыгар Кириһэн Иванович Таатта обкуос биир салааччыта буолан туран дэх элбэх ыратын уурбута, дэх элбэҕи көмөлөспүтэ. Ол да иһин буолуо бу музейы төрүттээбит биэс киһи иһигэр Кириһан Иванович аата уһуллан турара элбэҕи этэр. Кириһан Иванович Таатта обкуоһу бэт уһуннук халайбыта. Кини халайар сылларыгар холкуос оройуоҥҥа, республикаҕа ыытыллар үгүс күрэхтэһиилэргэ кыайыылааҕынан тахсан көһө дьэр кыһыл знамянан элбэхтэ наҕараадаламмыта. Биирдии фуражнай ынахтан ферманан иккили тыһыынчаны икки аҥаар тыһыынча, үстүү тыһыынча литераны ыгыыр фермалар баар буолбуттара. Олорго бурдугу үүннэриигэ, сүөһү туруктаах кормовой базатын тэрийиигэ Бурдугу ыһыыга Большаков Егор Степанович звенота рекордунай элбэх үүнүүлэри ылаттыыр этэ. Егор Степанович бу ситиһиилэрин иһин орденынан кытта наҕараадаланан турар. Бу барыта биллэн туран Кириһан Иванович саталлаах халыйыытынан кэскиллээх былааннары олоххо дьүккүрдээхтик киллэрии түмүгэр маннык ситиһиилэр кэлэллэр. Кини уонна Амма, Амма өҥ һириин кини түөкүн айылҕатын олоххо киллэрэр инниттэн, ону туһанар инниттэн Таатта обкуос биир отделениетын Даайа Амматын кини төрүттээһинэ аҕалаабыта. Манна ыҥырыы таһааран республика араас муннуктарыттан эдэр ыччаттар кэлэннэр комсомольскай тутуу хааланан социальнай тутуу бөҕөтө, производственнай объект бөҕөтө баар буолбута. Инньэнэн билигин Даайа Аммата чэчирии таһайда турар бэрт эдэр, кэскиллээх эдэр бөһүөлэк буолан турар. Уопсайынан Кирихан Иванович халайар сылларыгар кини халайар хопкоһун отделениеларыгар үрдээх элбэх производственнай объектар, толору хааччылыылаах хотоннор, үчүгэй мастерскайдар, гаражтар баар буолбуттара. Ини кини үлэ киһитэ сынньанар сынньанар үчүгэй условиялаах буолуохтаах диэн манна кини болҕомтотун күүскэ уурар этэ. Дэх элбэх социальнай объектар, кулууптар, оскуолалар, балыыһалар, оҕо сынньанар лааҕырдара, онтон да атын социальнай объектар баар буолбуттара. Ол түмүгэр барыта Таатта обкуос кырдьык аар-саарга аатырбыта. Уонна ити Даайа Амматын кэннигэр, Даайа Амматыгар өссө 1998 сыллаахха республика бастакы президенин ыйааҕынан бу Даайа Амматын орто оскуолатыгар Киэһээн Иванов аата иҥэриллибитэ. Бу этэр кини үлэтин-хамнаһын дьон-сэргэ сыаналыырын. Дьонун уопсайынан Кирихан Иванович үлэтин, таһырлаах үлэтин судаарыстыба даҕаны сыаналаабыта. Кини Бочуот знага орден кавалера, Кини норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, кини СССР доруобуйатын харыстабылын туйгуна, кини Саха СССР норуот үөрэҕириитин туйгуна, онтон да атын үгүс наҕараадалар бу туоһулууллар кинини кини үлэтин гидьи худаарство сыаналаабыта. Онон мин этиэм этэ бу ордук талааннаах халаайаччы үтүөкэн киһи айбыт, туппут кини олоҕо кэлэр көлүөнэҕэ мэлдьи холобур буола туруоҕа. Онон биир дойдулаахтарбын Кириан Иванович тоҕуон сыллаах өрөгөйдөөх төрөөбүт сылынан улуус дьаһалтатын аатыттан, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин, бука барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабын, баһыыбаларын. Киһи норуотун туһугар төһөнөн кэскиллээхтик тус олоҕун анаан үлэлиир да, соччонон кини үтүө аата умнуллубат дьылҕаланар диэн норуот дьоһун этиитэ баар. Оннук дьоннор кэккэлэригэр биһиги киллэриэхпитин баҕарабыт тапталлаах аҕабытын, талааннаах салайааччыны Хрисан Иванович Кашкины. Кини кылгас, ол эрэн чаҕылхай олоҕу олорон ааспыта. Ыал соҕотох оҕото эрдэ тулаайах хаалан, сут-кураан дьылларыгар кини ыарахан олоҕо саҕаламмыта. Ол эрэн, аһыныгас дьонноох, аһыныгас санаалаах дьон көмөлөрүнэн кини улааппыта, үөрэммитэ. Биһиги ийэбитинээн Матрена Михайловналыын ыал буоланнар, элбэх оҕолонон, 40 сыл устата дьоллоохтук олорбуттара. Аҕабыт төрүччүтүн ылан көрөр буоллахха, ситим быстыахча курдук буолан иһэн, кини ыал соҕотох уола тоҕус оҕолонон Кашкин аймах аата ааттанан бара турар. Күн бүгүн кини аатын сүгэр сиэн баар, араас идэни баһылаабыт сиэннэр, хос сиэннэр элбэхтэр. Удьуордааһын баар диэн этэллэр. Мин манна даҕатан ахтан аһарыахпын баҕарабын, биһиги аймахтан кини аҕатын, эһэбитин Иван Егорович Кашкины уонна убайбытын Василий Хрисанфович Кашкины. Биһиги эһэбит Дьиэбэгэнэҕэ төрөөн, үгүс ахтыыларга этиллэринэн сүрдээх сэргэх, чаҕылхай баҕайы киһи эбит эдэр дьэ. Уонна кини куоракка советскай партийнай школаҕа үөрэнэ сылдьан Дьокуускайдааҕы партийнай конференцияҕа горком чилиэнинэн талыллыбыт. Үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн баран төрөөбүт Тааттатыгар кэлэн райкомҥа инструкторынан үлэлээбит. Онтон салгыы ыраах улуустарга кадрдары бөҕөргөтүү сыалынан кинини Үөһээ Бүлүүгэ ыыппыттар. Үөһээ Бүлүүгэ кини райком инструкторынан үлэлээбит, онтон салгыы үрдээн Үөһээ Бүлүү райкомун секретарынан үлэлээбит. Биһиги убайбыт Василий Хрисанфович эмиэ бэйэтин үлэтин Сэбиэт председателинэн, управляющайынан үлэлээн икки төгүл Таатта талыллан Таатта улууһун баһылыгынан үлэлээбитэ. Салгыы кини Холбос Респотребсоюз правлениетын председателинэн бу олохтон барыар дылы үлэлээбитэ. Эмиэ биллэр республика биллэр салайааччы этэ. Биһиги аҕабыт Хрисан Иванович аҕатын үтүө хаачыстыбаларын утумнаан, үлэҕэ олус дьулуурдаах буолан үрдүк кирбиилэри ситиспитэ мэлдьэҕэ суох. Кини бэйэтин үлэтин саҕалаабыта Саккырыыр оройуонугар культура отделын сэбиэдиссэйинэн, Томпо оройуонугар Мэҥэ Алдан отделениетыгар управляющайынан, Таатта хопхуоска Дэбдиргэ Чөркөөх отделениетыгар управляющайынан, Петр Алексеев совхозка парком секретаринэн, онтон кэлин 10 сыл устата дьэ бу бөдөҥ хаһаайыстыбаны биэс отделениелаах Таатта хопхуоһу салайбыта. Үлэ бары көрүҥнэригэр үрдүк ситиһиилэнэннэр бу Таатта сопхуос оройуоҥҥа, республикаҕа биир бастыҥ көрдөрүүлээх сопхуос буолбута. Үлэ көстүү оргуйбутун түмүгэр баар буолбуттара сүүһүнэн ааҕыллар производство майааттара. Капитан Богатырев аатынан, Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан премия лауреаттара. Таатта хопхуос кыайыы аргыстаах. Чэрдээх илиилээх үтүөкэннээх үлэһиттэрин ахтыылара хомуллан бу кинигэ тахсыбыта. Кини үлэни үлэлиирдии үлэлиэххэ диэн өйдөбүллээх этэ. Үлэ чааһынан сылдьыы диэн киниэхэ өйдөбүл суох. Хасыат да барар, киэһэ хойут кэлэр, өссө чэйдээн баран өссө салгыы баран көрөн үлэлиир. Ол туһунан ахтыыларга элбэхтик этиллэр. Хайаан даҕаны кини ханнык да ыраах учаастактары барыта тиийэн, хараҕынан көрөн, кулгааҕынан истэн, барытыгар бэйэтэ олох туох баар тугун барытын үлэ, үлэ хаамыытын барытын бэйэтинэн илэ көрдөҕүнэ эрэ астынар этэ. Ол да иһин киниэхэ туох баар ымпыгар-чымпыгар барытыгар тиийэн анализтыыр, толкуйдуур, былаанныыр, дириҥник хорутар буолан итирдик иһитистэҕэ дии. Биһиги аҕабыт талааһыннаах салайааччы буолар, буолар, буоларыттан, кини үлэ дьонун үрдүктүк тутарыттан, кинилэри чиэстиириттэн, үлэҕэ дьону сатаан көҕүлүүрүттэн, туруору үлэһит буоларыттан биһиги киэн туттабыт. Кини биһиэхэ итинэн үтүө холобур буолар оҕолоругар. Күн бүгүн Чөркөөх биир уулуссата кини аатын сүгэриттэн, Даайам оскуолата кини аатын сүгэриттэн биһиги үөрэбит. Аҕабыт төрөөбүтэ 75 сылыгар Чөркөөххө Таатта сопхуос биэс отделениета мустаннар улахан ыһыах ыспыттара. Таатта сопхуос тэриллибитэ 40 сылыгар анаммыт тэрээһин эмиэ буолбута. Манна аҕабытын чиэстээннэр кинини били ат сүүрүүтүгэр солбуллубат комментатор, энтузиаст буоларын быһыытынан ат сүүрүүтэ тэриллибитэр биһи оҕолоро биир сүрүн бириис туруорбуппут. Биһиги маны бу маннык улахан тэрээһиннэр биһиги аҕабытын дьон-сэргэ убаастыырыттан, кинини күндүтүк саныылларыттан, кини үтүө аатыгар сүгүрүйэллэриттэн маннык улахан тэрээһиннэр буолбуттарыттан биһиги үөрэбит. Уонна кэм-кэрдии туманыгар суураллыбакка кини аата ааттана турарыттан киэн туттабыт. Кирьян Иванович Аскин биһиги төрдүс кылаастан бииргэ үөрэммиппит. Кини дьиэбинэттэ тахыыта мин төрүт Чөркөөх оттоманна олохтообуллар. Онно дьиэбинэттэн биэс түөрт оҕо тахыыта онно Кирьян Иванович баар этэ. Көстүү эмэй баайы ботун аҕыйах баайаҥалаах киһи этэ. Онтон отто сэттис кылааһы манна бииргэ бүтэрбиппит. Ол аата үс сыл, түөрт сыл бииргэ үөрэннэхпит дии. Үөрэҕэр Хойдоох аҕамньылаах киһи этэ оҕордааттан. Уонна хойдоох актыыбынай этэ. Көрдөххө аҕата оҕо баран Аллахай актыыбынай туохха барытыгар барыта кини инники сылдьар киһи этэ. Комсомольскай тэрилтэ секретара буолан диэн, учком буолан диэн. Дьэ биһигини мэлик дьону үгүстүк дьүүллээбит киһи аҕата да суох буоллар. Онтон дьоҕон сэттис кылааһы 1998 сыллааҕы бүтэрбиппит. Отучча оттон 18 оҕо бүтэрбиппит. Бу дойдуттан ити Николай Афанасьевич Ефремов, Лебедева Лаиса, дьэ элбэхпит. Уонна Филатова Акулина Федоровна ити кэнники учуутал буолбута. Онтон кэнники кини куоракка киирэн партийнай оскуола үөрэнэн таххан халайааччы буолбута дьэ. Бастаан управляющайынан үлэлээбитэ манна Чөркөөххө. Онтон Дэбдиргэҕэ таххан управляющайдаабыта. Ол кэнниттэн дьэ Таатта обкос буолбуппутугар обкос директора буолан үлэлээбитэ. Туох да үлэтигэр үрдээх кыһамньылаах, алдьархай ирдэбиллээх киһи этэ. Оттон асса эрдэ туран икки иһибигэр уктан баран хадарҕааччынан, акыйанан туох баар пиэрмэтин бүтүннүү суос сатыы хааман кэрийэн кэлэр идэлээх этэ. Уонна дьэ хата пиэрмэ биригэдьиирин иннинэ барытын кини билэн киһитэ кэллээн эмээтэ. Барытын билэ олорор буолар. Оннук кыһамньылаах уонна ирдэбиллээх киһи этэ. Инньэ оттон Таатта совхоз оройуоҥҥа бастакы күөҥҥэ сылдьыбыта. Сайыҥҥы окко-маска бүтүннүү тон Амманан Тааттанан дьиэбинэн отууларынан хоно сылдьан үлэлиир этэ. Уонна оттон дьону көҕүлүүрэ бириэмэттэн бириэмэҕэ туох даҕаны бадааракпыт, араас грамотабыт, туох да алдьархай тэрээһиннээх баар, барыта баар буолар этэ. Инньэ гынан дьон үлэҕэ турунуулара өйдөөх, туох да алдьархай үлэһэ Таатта холкуостар. 73-4 сыллардаах оройуоҥҥа биһи Полный Михаил Зионова уолаттара Николай Антонович Саудав, Моһоро Николай Дмитриевич туох да алдьархай таарылаах түлэн оройуоҥҥа бастатылаабыт. Туолуйа барытыгартан пиэрмэлэр эмиэ биир оннук. Дьэ ол курдук үрдээх тэрээһиннээх хаамньылаах үлэһит этэ. Оннук үлэһит оттон мин үйэбэр аҕыйах киһини көрүстүм. Онньон үрдээхтик ытыктыыбын, убаастыыбын дьон да барыта оннук. Оннук да кылгастык кэпсээтэххэ. Кириһээн Иванович Кашкин төрүт Чөркөөх бу дойду киһитэ. Кини олоҕо бу Чөркөөх дьиэбэгэнэтигэр Балыктаах алааска баар. Аҕата эмиэ салайааччы, партийнай үлэһит, эрдэ олохтон барбыт. Кириһээн Иванович бэйэтэ Бырдьыгыннарга Хаҥас Охонооһой Афанасий Бырдьыгыҥҥа күтүөт буолар. Онон онтон иһин ырааҕынан да буоллар биһи биһи аймахха эмиэ кини аймах быһыытынан биһи билинэбит. Ульяна Кириһээн Иванович олус талааннаах, олус бэриниилээх дойдутугар олус бэриниилээх салайааччы быһыытынан Чөркөөх бүтүннүү билинэр. Ол курдук олус эрдэттэн биһиги өссө бу мин 70 саастаах киһи оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына биһиэхэ манна совхоз отделениетыгар управляющайынан манна Чөркөөххө үлэлии сылдьыбыта. Онно көрбүппүт, көрөр этибит. Киһи тохсус кылааска оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт практикаҕа Аммаҕа киирэн кини салалтатынан хотон көһөрөн, тимирэ аҥаалбыт хотону көһөрөн хаҥаттаан туппуппут. Онно көрөрбүт оттон отчуттары кэлэн кэрийэн, мунньахтаан, араас куоталаһыылары кэпсээн, ким бастыҥын, ким мөлтөҕүн барытын быһааран сүрдээх үлэҕэ, күүрээҥҥэ сүрдээхтик көҕүлүүр киһи быһыытынан өйдөөн хаалбыппын. Онтон дьэ бу кэнники 1976 сыллааҕы тэриллибит совхозка эмиэ, онтон бу бу Чөркөөххө кииннээх Таатта совхозка бу Чөркөөх, Кыйы, Туора Күөлдэрбилгэ отделениелардаах совхозка эмиэ бастаан парком секретарынан, онтон совхоз директорынан олус таһаарыылаахтык сүөрдүүллээбитэ. Ону манна тэриллэр совхоз киинэ манна Чөркөөххө буолбутугар бу Чөркөөххө сүрдээх элбэх тутуу ыытыллыбыта. Онно бу Кириан Иванович салайааччы быһыытынан үтүөтэ-өҥөтө сүрдээх элбэх. Уонна Амма кырыс сирин туһаҕа таһаарыы таһаарыаҕын диэн оччотооҕу обком ыҥырыытынан хамсааһыҥҥа кыттыһан Даайа Аммата диэн отделениены тэрийбитэ. Адьас быһаччы тэрийсибит, туох баар кыһалҕатын этинэн-хаанынан билбит салайааччынан ити Кириһээн Иванович буолар. Онно биһи үлэбит диэн мин оччолорго прораб тутуу ыытар киһи буоламмын дьэ кинини кытта чахчы олус чугастык үлэлээбиппит. Үрдээх ирдэбиллээх, кытаанах дьиппиэн курдук киһи гынан баран дьиҥ-дьиҥинэн олус аламаҕай, чараас дууһалаах киһи диэммин өйдөөн сылдьабын. Ол курдук хас отделение аайы, өрөбүл аайы сынньаммакка пиэрмэлэри кэрийэр идэлээх этэ. Хайа да салайааччыны мин онтон ордугу өйдөөбөппүн. Кини биир өрөбүлгэ өрөөбөккө кыһын кыстыкка кыстык пиэрмэлэри кэрийэн Дайаакалары кытта оннооҕу сүөһү үлэһиттэрин кытта баралларын кытта кэпсэтэн, туох хаһаҕалаахтарын билэн кэлэн, понедельникка хонтуораҕа барыбытын мунньан олорон, туох баар специалистары мунньан олорон, ол пиэрмаҕа маннык итэҕэс, ол пиэрмаҕа маннык ситиһии диэн барытын баһааран, үрдээх үчүгэйдик, ойус, дьэҥкэтик, туох даҕаны эгилитэ-бугулта суох, биһиэхэ ыалы хоругу туруорар этэ. Ону бу кэнники Сыаналаан көрдөххө, олус даҕаны сөпкө дьаһанан, олус даҕаны үчүгэйдик тэринэн, сопхуос олорбут, кини аһылларта тутан диэн биһиэхэ оннук өйдөбүл иҥэн хаалла. Онтон биллэрин курдук, өссө даҕаны уһуннук үлэлиэ этэ. Мин өссө саныыбын, бу билиҥҥи ырыынак кэмигэр баара эбитэ буоллар талаана такыахтаах этэ. Ону ити Били этэргэ дылы доруобуйатын харыстаммакка үлэлээн, кэлэн баран сынньаммакка эмиэ эрдэ оҕус бу дойдуттан барда диэн хомойо саныыбын. Онон кини элбэх ыччаттаах, элбэх оҕолордоох, этэҥҥэ бары ыал буолан сиэннэнэн, хос сиэннэнэн сорохтор олороллор. Онтон биһи бу бииргэ үлэлээбит Кирээһин Уйбаанабы билэр дьон ону көрө-көрө үөрэбит эрэ. Ити курдук олох салҕаннын, өссө даҕаны кини курдук дьон үтүө дьоннор үөскүөхтэрэ диэн онно эрэнэбит. Христа Иванович Кашкинныын 1979 сылтан уонтан тахса сыл бииргэ үлэлээбиппит. Эн бастаан киниэхэ главный зоотехник ол аата холбуйааччыта буолла. Холбуйааччы быһыытынан 5 сыл үлэлээбитим, 6 сыл курдуктуу. Ол кэнтэ киниэхэ партийнай тэрилтэ көрүтэн үлэлээбитим. Ону уонтан тахса сыл бииргэ үлэлээбиппит. Ото Кириһэ Иванович дьонно да этэллэрин курдук, бэйэм да бэлиэтиирим курдук, үлэ эрэһин олорбут үлэҕэ этэргэ дылы туох баар өйүн-санаатын барытын, туох баар дьулуурун барытын, туох баар дьоҕурун баатын таһаарбыт киһи буолар. Кини үлэ туһугар олорбута, үлэ туһугар доруобуйата айгыраабыта буолуохтаах. Онон олоҕун үлэҕэ да анаабыт диэтэххэ киһи сыыстарбат. Тото мин 79 сыллаахха Аммар юнор үлэлии сылдьар Дьон-сэргэ бэйэтин ылан депутат ийэм буолан үлэлии сырыттахпына Христа Иванович телефонунан дойдугар кэл, сөбүн атын сиргэ үлэлээтин, опытырдын, дойдугар кэлэҥҥин дойдуну дойдубутун өрө тардарга көмөлөстө телефоннаабытыгар ута кэллээн дии дойдулаах киһи. Ол кэлэн дьэ ол тыа хаһаайыстыбатын сүөһү иитиитин билсибитим дьэ урут да истэр Бэһэттэн сыллаах улахан от кырыымчы дьылы үөскээбитэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн. Наһаа ыарахан кыстык кэлэн ааспыта. Ол охсуутугар дьончутааты пятилетка, онус пятилетка эбитэ буолуо. Планнары улаханнык тохтон, уотун өрөспүүбүлүкэ обком, министерство барыта хонтуруолу олорор тэрилтэлэр этэ. Онно Христа Иванович ол оҥоһукку директорынан он мин бэйэтигэр көмөлөһөөччүнэн ыҥырар буолла. Онно кэлэммэ дьэ этэргэ дылы тугу барытын умнан туран үлэлээһин буолбута. Оччорго тыа хаһаайыстыбатын министринэн Михаил Ефимович саҥа анаммыта эмиэ. Дьэ дьүһүрдээх, хамсатыылаах үлэ барбыта. Тыа хаһаайыстыба министиэристибэтиттэн Слепцов диэн зоотехник прямой биһиэхэ сыһыарыллыбыта. Онон күүстээх үлэ түмүгэр икки сылынан хаалыыттан тахсыбыппыт. Очерга специализация диэн. Ол специализация буолан бу чөркөөх баар үгүтэр биэриэхтээх диэн. Ол аата манна 700 тахса ыанар ынах баар буолуохтаах. Ону ол 700 тахса ыанар ынаҕы көрө-истэ да киһи үөр доярка да аҕыйах очерга үлэ тиийбэт. Оннук Дэбдиргэ эмиэ балаһыанньа Туора Күөлгэ. кыйыга барытыга специализация дьэ технологическай сыыһалар халтылар тахсыбыттар этэ. Бастаан ону көннөрбүппүт. Сүөһүнү специализация диэн буолбакка наардаан иитиэххэ диэн дьэ онтуото перемещение диэн ааттаама дьэ отделениета отделение кырдырар сүөһүлэри туохтаабыммыт. Орох отделение наар тыһаҕастары, оро диэн аат тиҥэһэлэри оннук тутаммыт чөһүлүк аны таһаарбыппыт, республика ыҥырыы таһаарбыппыт, кыстыга тэҥҥэ отуурга диэн. Ол ыҥырыыбытын чиэстээхтик толорбуппут, Кыһыл Знамянан наҕараадаламмыппыт. Уонна Хрисаева дьэ чахчы тэрийэр кыахтааҕын, дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктатарын онно көрдөрбүтэ. Хрисаева Иванович үлэлиирин саҕана биэс отделение. Ону биир уазик массыылаатыбыт директор гына. Онтуота ол быһа сылдьан үлэлиир этибит. Осунах сыабыт сылгы тахса 10 тыһыынча буолар этэ. 10 тыһыынча сүөһүнү оттоон-мастаан аһатыахха наада, хоргутумуохха наада. Ол 10 тыһыынча сүөһүгэ дьону аттаран туруоруохха наада, продукция ылан туттарыахха наада. Ол туттаран хачча ахсын рабочайдаргын аһатыаххын таҥнарыаххын наада. 2 тыһыынчаттан тахса рабочайдаатыбыт. Ыанан ахпаппалар 2 тыһыынчан тахса. Итинник ыанар ынахтаах уон эрэ хопкуос баата Чорчойго республикатын. Онно ыанар ынахтан ахсаана кыра. Онон итиннэ барыта дьэ Христа мас үлэтэ-хамнаһа итиннэ көстөр. Ону таһынан эбиискэ диэн оччолорго бу түөрт орто оскуолалар. Бэккэнники Дайаа эмиэ оскуола тэриллибитэ. Ол оскуолалары, оскуолалары кырата 300 кило үөрэнэттэ. Ону төгүллээн көрсөр тыһыынчаттан тахса оскуола оҕото үөрэнэттэ. Ону там учууталлар коллективтара, педагогическай коллектив этти. Олор бары кинилэри материальнай техническай хааччыйыы барыта сопхуос сүнньүнэн буолар этэ. Кинилэр отторо мастара киирбэтэҕинэ сопхуос директора этти. Ону эмиэ барыта көнөһүрүнэ олорбута. Ол тэҥэ балыыһалар этти. Ол тэҥэ атын тэрилтэлэр ол ону барытын көрүү-истии сопхуос тыраахтардара, массыыналара, сопхуос салалтата кинилэр барытын сүрүннүүр этэ. Онон үрдээх ыарахан, үрдээх уустук үлэни толорбут киһи Хрисай Иванович. Ол да доруобуйатын кэбирэппитэ буолуо. Ону, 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 ону таһынан ас сүүрдүүтэ диэн. Ол бэйэтин кыдьыга өһөттө. Оччорго ас сүүрдүүтэ республика үрдүнэн хаалан турар. Ас сүүрдүүтэ. Онтон дьэ мантан биһи хаҕалааммыт, онтон дьэ Чурапчылар биһиэхэ кыттыһаннар Чурапчы Таатта диэн сүүрдүүтэ, онтон дьэ куоракка киирэ ас сүүрдүүтэ, онтон дьэ барыта хаҕаланан быста сылдьыбыт ас сүүрдүүтэ онтон иккистээн тыынылбыта. Умнуллубута өһүргэтүүгэ биһи обкуос Кырысай Иванович үтүөтэ улахан. Ол Кырысай Иванович үлэ-хамнаһа маннык ахтыллара хаамай сөп диэн Бу 75 сааһыгар манна биһи соппуһанан ыспыппыт эт. Туох бу нэһилиэктэр бары түмсэннэр манна үөрэн-көтөн Хрисаева 75 сааһа диэн ааттааммыт анаан хаһыакка таһааран ыгыннаан үрдэ улахан тэрээһини ыыппыппыт. Сыата манна туох да түмэннэ үбүлүөйдэр буолаллар. Оны тыһыынчанан оҕолоох Ойуунускай ааҕыылара диэн буолар эбит. Туох да түмэлээх республиканскай туран тыһыынчаны оҕону маны түһэрэн аһатыахха иитиэхэ да. Онно барыта сопхуос эбит. Сопхуос специалистара, сопхуос техниката олору барыларын Христа Иван көрсүөн наада. Христа Иван көрсүөтэхтэр дьоннор астыматтар. Аны кини бата көрсөн, кэпсэтэн дьэ барыларын кытта өн дэһэн аахсан табылар курдук. Сонно тугу билигин санаан көрдөххө Биһи олорон кэлбит олохпут норуот туһугар, дьиҥнээх чахчы норуот туһугар диэн эбит. Мин Грихан Иванович Кашкин халалтатынан уонча сыл ааттаах хос капиталынан үлэлээтим. 1979 сыллаахха Кирээн баарыстар перебой көрдөөн көрдүү көрбүппэр үөрүүнү кытта олохтоох уолаттар кэлэн үлэлиэхпитин наада диэн раза переводка отношение биэрэн. Якутсельстройстан манна старшай программаны үлэҕэ ылбыта. Онтон ылаттан уонча сыл Кириһээн Бааныстыын Таатта холкуоска кини алталтынан үлэлээбитим. Кэлин санаатахха ити дьыллар Саха дэриэбинэтигэр хаамай үлэ көргөмнүү оргуйбут кэмнэр эбит. Биир түгэни эйиэхэ мин кэпсиэхпин баҕарабын. Холкуос наһаа тутууга элбэх үлэлээн бенеплановай тутууга народа хонтуруол тутан биир сайын биир күнү быһа мунньахтааннар дьэ народный хонтуруол хараҕатык үлэлиир диэннэр внеплановай объектарга биһэх куһун сытаннар дьүүллээн тураллар. Ол курдук түөрт объекка хабылларбыппыт били титула суох туппуккут диэннэр. Ньыгынан аһары үлэлээммит сууттанан директор Кириһээн Иванович үс ыйдаах хамнаһа болҕааттар Сергеева Варвара Михайловна эмиэ үс ыйдаах хамнаһа экономист Николай Федоровиһы олох төлөтүттэн уураппыттара. Миэхэ эмиэ үс ыйдаах хамнаһы тутан ыланнар. Ча оннук кэмнэр эмиэ бааллара. Аһары үлээммит. Онно объектарбыт бу кэнники Чөкөөхө театр буолбут очолорго спортзал диэн этэ. Ол объект уонна били Дайаммаҕа баанньыкпыт киирбитэ. Уонна кыйыга ЛТО диэн летний оҕо сынньанар лааҕыра Чөкөөхө эмиэ. Ол курдук хутаан бараннар арай нэдиэлэ ааспытын кэннэ Биһиги куоракка ыыттылар. Куоракка ыытаммыт дьэ ол объектарбытын титулга киллэрэммит сүүсчэкэ былыргы эбиэскэ хаччынан олордон ыллыбыт. Тоҕо оннугу балаһыйдыны үөскэппиттэрин мин бачааҥҥа ылланы ол былаас хайдааннык дьаһаммытын билбэтим. Ордук аһары үлэлээммин оннук буолан турар. Оннуттан элбэх тутууну ыыппыппыт Кирээн Бааныс дьаһалтатынан Аҥардас холкуос күүһүнэн Даайам атын бөһүөлэгин хаҕалаан ин балайда объектары оҥорон хаалларбыппыт холкуос эстиэ дылы. Уонна бу Чөркөөххө туох баар кэлин улахан тутулар эмиэ онно тутуллубуттара. Бастаан биэс аҥаҕын түөрт сылга дылы Дьэдиргэ туругу биһи хоппуспута баар этэ онно дьэ бу Чөркөөххө улахан 392 миэстэлээх Оскуоланы тутууга боруостан элбэх мас от наада этэ. Ону бу биэс отделениенан, түөрт отделениенан күргүөмнээх уонньуктары тэрийэр этэ. Бу түөрт дойду биэһинчи тыраахтары стройдатан баран стартыы турара ракетницанан ытан стартыы турара бу харахпар илэ бааччы бачааҥылы көстөр. Манна бу вышканы шефтэрбитинэн Северо-Восток монтаж тэрилтэ үлэһиттэринэн ахсынньыга биир кырааска туруорарга Америка санатан старт биэрэрэ бу харахпар баар курдук. Инник Реан Манс кэлин бу кырдьан бара санаатахха бэйэтин бириэмэтигэр бэйэтин бириэмэтигэр уһулуччу талааннаах олуччу тэрээһиннээх халайааччы эбит. Дэлэҕэ даҕаны кинини Саха сирин чулуу дьоннорун кинигэтигэр мээнэ киллэрбэттэр. Көрдөххө, тыйыс ыарахан курдук көстөр эрэ амарах сыһыаннаах биһи эдэр дьоҥҥо куруук сүбэ-ама биэрэр, хороҕор мөҕөн этэн, дьэ курдук кэнники дьэ биһиги бу Үөһээ Маалабы саллааттара, кааска аһыллааттара диэн бэйэ-бэйэбитин ыҥырсабыт. Бу бириэмэлэр ити холкуос саҕанааҕы бириэмэлэр хайдара оннуга хаалар курдуктар, ону оттон бу биһи тыыннаах дьоммут дьон Таатта холкуос туһунан кинигэни таһаардарбыт диэн баҕалаахпыт. Сурукка хаалларан кэлэр көлүөнэҕэ Ол историяны хайдах үлэ-хамнас барбытын, хайдах кэмнэр этилэрин хааллар этибит диэн бааһынаалаахпыт. Онно таһын материал баар. Онно өссө даҕаны ахтыы хомуйан Кириһээн Иванович кэриэһигэр таһаарбыт кириһэн баҕаһынаалаахпыт. Кириһээн Уйбаанабыс бу таҥара дьиэтин аттынан оҕо эрдэҕиттэн элбэхтик ааспыта. Кини дьиэбэгэнэҕэ үөскээбит эрдэ тулаайах хаалбыт киһи буолар. Онон ити сурун омоллоон таҥара били хараҥа тыппыт сырдык диэн кэпсээнигэр этиллэрин ойууланарын курдук бу таҥара дьиэтин куполларын кини дьиэбэнэттэн киирэн иһэн дьэ көрөн чахчы үрэҕэ долгуйа тэбэр эбит буолуохтаах. Онон бу үтүө дойдуттан Таатта иһиттэн элбэх этэргэ дылы туспа ураты модун үтүө санаалаах дьоннор үөскээбит эбит буоллахтарына Кириһээн Иванович биир оннук дьоннортон биирдэстэрэ диэн санаалаахпын. Ол курдук Кириһээн Иванович бу муһуой төрүттэниитигэр бу олохтоох дьэ оҕо эрдэҕиттэн кини бу таҥара дьиэтинэн хирдэтинэн бу чөркөөххө киирэр эбит буоллаҕына бу суруна оллоон муһуой төрүттэниитигэр бу дьиэттэн хэдиптээн улахан дириҥ хоһоно муһуйун тэрийиитигэр дьэ бу таҥара дьиэтин куполларын күлүмүрдэтиэххэ дьон олохтоохтор талааннаах тарбахтаах дьоннорбутунан диэн кини тыл көтөҕөн турар. Ону суруна моллоон элбэхти бэлиэтээн турар. Уонна мин хаста да бэйэтэ да кэпсиирин истэн турабын Хуруно моллоон. Дьэ бу Кашкин, Кашкин баар этэ. Кини баар буолан бу муһуой төрүттэммитэ. Ким да миигин бастаан өйөөбөтөҕө. Кини өйөөн турар. Кини Таатта хопхуос дириэктэрэ, эрдэ парком киһи, кини өйөөн барыта саҕаламмыта диэн эппитэ. Саамай олохтоох. Кириһээн Уйбаанабыһы мин аан бастаан хайдах көрсүбүппүн кыратык кэпсээн ааһыахпын баҕарабын. Үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, манна үлэлии кэлэн, күһүн балаҕан ыйыгар эргэ хонтуораҕа, ол көстөр эргэ хонтуораҕа аҕабыт олорбут дьиэтэ-уота диэн этэллэр этэ, кырдьык оннук. Дьэ онно сүрдээх сөрүүн күн кумааҕы үлэтигэр умса түһэн олордохпуна, арай дьоннор түннүгүнэн көрдөхпүнэ, дьоннор элэҥнэһэн хонтуораҕа киирэн эрэллэр эбит. Ону мин дьэ тура биэрдим уонна дьэ утары бардым, утары тахсаарыбын ааҥҥа көрсө түстүбүт. Онно эрэ көрбүтүм сүрдээх үчүгэй мичээрдээх, сырдык эрэйдээх, ханньары тарааммыт, көстүүмнээх, сырдык сорочкалаах киһи дьэ тойон көрүҥнээх киһи киирэн эрэр эбит. Дьэ уонна киирдэ даҕаны илиитин биэрдэ, ону мин дорообо биллэн туран илиибин утары ууннум, онно тура эттэ, «Хайа, ким баарый?» диэтэ. Уонна тула эргиччи көрөн баран «Үлэһиккин, саҥа кыскын үлэһиккин дьэ кэһиибин аҕаллым» диэтэ. Уонна иннэ иннэ диэн өйдөөн көрбүтүм кууллаахтар эбит, ол куулларын Хуопар уола киллэрэн уурбут эбит, дьэ ону үһүгээччи дьон буоллулар. Биллэн туран, дьиэ үһүгээбэт эбит. Хонтуорабыт айаҕар чарапчылаах кирилиэһэ тахсаммыт. Онно үһүкээн онтон күллэ хайда мүчүҥнэ куттаныма диэх курдук арай туттар. Мин чахчы туора баар диэммин билэбин, онно көрбүтүм куулларыгар хааннаах эбит. Онон бу туора хааннаах тугу эрэ аҕалбыттар диэммин онтон эмиэ эрэ хачыйа оҕус тугу дьиктини көрөбүн диэн турдахпына чэ тугаан куттаныма бу муһуойга диэн баран көрбүппүт кырдьаҕас төбөтө эбит уонна дьэ эттэ бу биһиги Тыараһаттан аҕаллыбыт уонна бу чуучала оҥоруохтара диэммин манна аҕаллым Людмила Николаевна суруна оллоон наһаа үөрүүнэн ити бэлэҕи ылыммыттара. Уонна дьэ чуучалаҕа таһаттаран бу дьэ Кириһээн күлүмүрдэппит купалардаах таҥаратын дьиэтин ис экспозициятыгар арҕахтан таххан эрэр гына оҥотторбуттарын билиҥҥээҥҥэ дылы көрөөччүлэрбит умнубаттар. Кириһээн Иванович манна кэлээт да хайдах эрэ бэйэм даҕаны били арыы активнай оҕус киһи комсомол даҕаны эдэр ыччатта дьыалатыгар кытта барбытым. Онно Кириһээн Иванович хайдах эрэ маннык эрэнэр көрүүтэ уонна туом эмэ туом эмэ холобура этиини эттэххинэ уотунньук да боппуруостарыгар араас мероприятиелар тэрээһиннэригэр киирэммит кэпсэттэхпинэ сүрдээх үчүгэйдик ол баҕа санаабытын толорор этэ. Кыра харчынан да көмөлөһөр этэ уонна көҕүлээн биэрэр көрүүтэ истиитэ. Онон биһиги музейбыт кэскиллээх муһуой атаҕар туруутугар, муһуой төрүттэниитигэр көмөлөспүт үтүө дьоннорбутугар махталбыт муҥура суох. Наставникпыт, Хоспут дириэктэрэ Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Кириһээн Иванович Кашкин 90 саастаах юбилейынан ититик истиҥник кини кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин, аймах билэ бар дьонун уонна бииргэ үлэлээбит коллегаларын, үлэһиттэрин ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин Кириһээн Ивановыһы өссө Чөркөөх орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаммын көрбүтүм. Тохсус кылааска үөрэнэ сырыттахпытына оройуоннааҕы комсомольскай отчуоту бардыыр конференцияҕа Таатта сопхуостан биһиги делегат буоламмыт кыттыыны ылбыппыт. Онтон 1976 сыллаахха орто оскуоланы бүтэрэн баран Таатта сопхуос кыйа отделениетыгар ыанньыксытынан кылааһынан үлэлии тахсыбыппыт. Бу үлэлиир сылларбытыгар кини сопхуос дириэктэрин салайааччытын быһыытынан биһиги үлэлиир фермабытыгар сотору-сотору кэлэн мунньахтаан барар этэ. Онно мин кинини көрбүтүм. Таатта сопхуоска ыанньыксыттан саҕалаан комсомол сэкирэтээрэ кэлин партийнай тэрилтэ сэкирэтээрин быһыытынан үлэлээбитим. Бу үлэлиир сылларбытыгар оттон биһиги Кириһээн Иванов салалтатынан олус үчүгэйдик, тахсыылаахтык, биир санааны үлэлээн кэлбиппит. Кириһээн Уйбаанов салайааччы быһыытынан бэйэтин специалистарыгар даҕаны, үлэһиттэригэр даҕаны олус ирдэбиллээх этэ. Кини ис сүрэҕиттэн бу үлэ тупсарын туһугар ыалдьар уонна производствоны бары өттүнэн билэр, дэгиттэр билэр киһи дии саныыбын. Уонна оттон чахчы даҕаны ол кэмҥэ бэйэлэрин дьыалаларыгар бэриниилээх үчүгэй баҕайы коллектив үлэлээбит эбит. Биһиги ол үлэлиир сылларбытыгар Кобра Дайым матыгар туох да сибээс суох этэ, даже суох суох этэ. Ол онно тракторынан даже хонон айанныыр этибит. Оннуттан бу үлэлиир сылларбытыгар эмиэ туох этэ Чөркөөхтөөҕү полиция музейа хаҥардыы хаҕаламмыта, онно эмиэ туох баар хопкуос үлэһиттэрэ бары сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрэ. Аны урут олох суол-иис куһаҕан эрдэҕинэ Дэбдиргэҕэ, Тура Күөлгэ күһүн саас олох хаайтарыы буолан хаалар этэ. Онно эмиэ киин аппарат коллектива олох трактор доҕуһуоллаах массыынанан газ 66 диэн массыынанан бараммыт мунньахтаан үлэни хамнаһы билсэн кэлэр этибит. Кириһээн Иванович эдэр кадрдарга улахан болҕомтотун уурар эбит дии саныыбын. Кини элбэх ыччаты сопхуос суотугар стипендиялаан үөрэттэрбитэ уонна ол специалистара тиийэннэр эмиэ үөрэхтэрин бүтэрэн баран үлэлээбиттэрэ. Кэлин холобура кини бу үлэһиттэрин кытта, специалистарын кытта үчүгэй баайтык сибээстэһэр этэ. Уонна уопсайынан мин Кириһээн Уйбаанабыска үлэлээбиппин эмиэ олоҕум биир Кэрэ кэмнэрин курдук ааҕабын, тоҕо диэтэххэ, үчүгэй халайааччыны, уопуттаах халайааччыны, ирдэбиллээх халайааччыны кытта үлэлээммин, кэлин бу үлэһит буолбуппар уонна оттон халайааччы да быһыытынан үлэлииһи дьуоппар ол улаханнык көмөлөстө дии саныыбын. Александр Иванович Кашкин кэргэнин Матрена Михайловнаны уонна кини Александр Иванович оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин бука барыларын бу аҕалара тоҕуһун сааһын туоларынан үбүлүөйдээх ылынан эҕэрдэлиибин. Кириан Ивановиһы кытта мин 1976 сыллаахтан ыла билэбин. Биһигини Сэбиэт Бирсээтэллэрин, нэһилиэк эбиэттэрин бирсээтэллэрин уонна комсомольскай тэрилтэ секретарьдарын, партийнай тэрилтэ секретарьдарын, общественнай тэрилтэлэр начальниктарын игин туохха элбэхтик чөккөөххө, ыһыантырга мунньахха ыҥыраллар этэ. Төһө даҕаны сэбиэттии сырыттарбыт биһиги холобура туох сопхуос үлэтигэр-хамнаһыгар быһаччы кыттыһар эбээһинэстээтибит. Инньэ гынан тахсар уураахтары, дьаһаллары толорсо сатыыр этибит, активнайдык кыттар этибит, туох баар субботниктар, ити сааскы ыһыылар, от үлэтэ, кыстык, сайылыкка таххар буоллун, ити барыта общественнай тэрилтэлэр дьэ үрдээх элбэх көмөнү оҥорор этилэр. Онно оттон сэбиэт быһаччы кыттыһар буоллаам дии. Хрисан Иванович оттон тугу бу 1990 сыллаахха Даайа Амматын бөһүөлэгин туттарарга үрдээх элбэх үлэни ыыппыта. Онно холобура бу Даайа бөһүөлэгин тутарга республика араас улуустарыттан ыччаттар, хомсомуоллар кэлэннэр ыҥырыы таһаараннар ыччат бөҕө мустан бирээмэ 500 ыччат муһунна диэбитэ. Ити республика араас улуустарыттан, оройуоннарыттан кэлэннэр үллээбиттэр ити бөһүөлэги туппуттара. Онно хаалбыт оһорбо сири туһаҕа таһаарыы диэн, хаалбыт бөһүөлэктэри чөлүгэр түһэрии диэн программалар бааллар этэ. Инньэ бу Даайа Амматын билигин үрдэ үчүгэйдик бөһүөлэк буолан нэһилиэк, туспа нэһилиэк, бэйэтин бас билинэр нэһилиэк буолан 270 тахса киһилээх үчүгэй баҕайы бөһүөлэк буолан олорор. Билигин ыччаттар, оҕолор туох дьиэ-уот туттан адьайан олохсуйан эрэллэр, сүөһү ас ииттэллэр, сылгы, ынах ииттэллэр. Бу үрдээх элбэх бааһына хаһаайыстыбалар үөскээн эрэллэр. Инньэ гынан бу уонна Хрисан Иванович туһунан Даайаматыгар ааманнай бу Даайаматын тэрийбитэ диэн үрдээҕин остуоруйаҕа киллэрэн тураннар, кинигэҕэ ахтан тураннар наар бастакынан ааттыыллар кини аатын уонна кини аатын оскуолаҕа бу Даайаматын орто оскуолатыгар аатын иҥэрбиттэрэ. Инньэ гынан онно үрдээх да Даайамалар бу үрдээҕин убаастыыр, ытыктыыр салайааччылара буолар Кириһээн Иванович. Кириһээн Иванович оннуттан кадры кытта үрдээҕин үлэлэтэр үлэлэһэр этэ элбэх наар эдэр кадрдары толохсута сатааһын кинилэргэ усулуобуйа тэрийиитэ пиэрмэ үлэһиттэригэр производство үлэлиир дьоннорго эмиэ усулуобуйаны тэрийиигэ үлэ усулуобуйатын тэрийиигэ үрдээх үлэни ысар этэ. Уонна оттон бэйэлэрин туохтарынан күүстэринэн сопхуос күүһүнэн бастаан туох отдор хаччыларыттан туох культурнай тутуулары туталлар этэ холобура ол курдук Кыйыга туох кулууп саҕаламмыта үлэҕэ киирбитэ ити ол кэнниттэн оттон хаччытын арааһа ылаллар эбитэ буолуо туох аан сопхуос туппутун кэннэ ону тутууга эмиэ сүрдээх улахан болҕомтотун уурар этэ. Ити кадрга диэтим, тутууга диэтим, оннуттан туоҕа атын эбии аһылыгы соҕотуопкалыырга от-мас бэлэмигэр кыстыгы хайдах туоруур туһунан, сайылыгы хайдах тэрийэр туһунан үрдээх элбэх сайылыктарга даҕаны үлэни ыыппыта. Сайылыктарга саҥа сайылыктары тутууга эмиэ үлэ ыыппыта. Онуттан мин Хрисан Ивановиһы боруоста салайааччы быһыытынан уонна кини туох тэрийээччи быһыытынан үрдээн убаастыыр уонна ытыктыыр киһим диэхпин наада, аһылайааччым диэххэ наада. Киниттэн биһи элбэххэ үөрэммиппит, киниттэн элбэҕи ылбыппыт. Онон күн бүгүнү күн бүгүнү дылбыта бу үлэлээбитим былаһын тухары кини туга хааллаҕа дии үлэтин уоппута миэхэ элбэҕи туһалаатаҕа дии. Сэттэн алталлаахха Алексеевскай оройуону оройуон икки сопхуоһун араараннар түөрт сопхуос оҥорбуттара. Онно биһиги Чөркөөх, Кыйы, Туора Күөл уонна Дэбдиргэ холбуу биир сопхуос буоламмыт Таатта сопхуос диэн ааты сүкпүппүт. Онно маҥнайгы салайааччыларбытынан дириэктэринэн Находкин Владимир Васильевич, партком секретарынан Кашкин Кирсан Иванович, итиэннэ рабочком председателинэн Попов Николай Ефимович үлэлээбиттэрэ. Ити састаабынан үлэлээн отделениеларга оттон түөрт управляющай, ол иһигэр мин Кыйы отделениетыгар Туора Күөлгэ Кыычыкыр Иван Андреевич, Дэбдиргэ отделениетыгар Тарасов Егор Алексеевич, Чөркөөххө Бырдырин Василий үлэлээбиппит. Ону дьэ хастаабынан үлэлээммит биһиги Таатта холкуос Таатта Алексеевскай оройуоҥҥа бастакылар бастакы иккис үһүс миэстэттэн хаһан да түспэтэхпит, кэнникинэн өссө үгүс өттүгэр бастыыр этибит. Онно кэнники 1978 сыллаахтар диэки эргин Кашкин Кирсар Иванович дириэктэр буолбута, Ноһуккин Владимир Васильевич народнай хонтуруолга барбыта. Онтон Кашкин Кирсан Иванович паркомну да сылдьан холкуос дириэктэрин эбээһинэһин буотун толорор курдук наһаа этинэн-хаанынан ыалдьан үлэлиир буолар этэ. Ити сылларга сопхуоска Арассыыйа дьиэ киирбитэ. Онон ханна сис торуойугар сылдьар буоллаҕына, син биир Арассыыйанан отделениелары кытта сибээһин быспат, хайаан да балаһыанньаны билэ сылдьар буолара. Онтон бэйэтэ уопсайынан салайааччы быһыытынан туох да муҥура кыһамньылаах, бэйэтин олох кэтэх хаһаайыстыбатын курдук, кэтэх дьыалатын курдук ылынан үлэлиир киһи эбит этэ. Ол туоһутунан кини бу отделениелары нэдиэлэҕэ кырата иккилиитэ кэрийэр буолар этэ. Уонна ол сылдьарыгар мээлэ кэлэн ыалдьыт курдук сылдьан барбат. Хайаан даҕаны үлэһиттэри, оробуочайдары, сүөһү үлэһиттэрин, хонуу үлэһиттэрин, механизатордары барыларын көрсөн, кэпсэтэн, сирэ-хара кэпсэтэн, кинилэргэ сорук туруортаан, ыйыы-кэрдии биэрэн барар идэлээх этэ. Ол кэнниттэн өссө хонтуораҕа мунньан, отделениелар специалистарын мунньан олорон туспа эмиэ халайааччыларга туох сорук турарын эмиэ быһааран-отоорон биэрэр буолааччы. Уопсайынан кини бу үлэлиирин устатыгар наһаа кыһамньылааҕын айастаҕылаан бэлиэтиибин. Тоҕо диэтэххэ, ыһыы барар кэмигэр оҕуруот аһын олордор, от туорахтаах культураны ыһар, саамай эппиэтинэстээх от үлэтэ хааланар кэмнэригэр олох отделениеларга күҥҥэ бу биһи отделениебытыгар чугастыы ыйга иккилиитэ күҥҥэ иккитэ кэлэн барар этэ. Онтон Чөркөөххө буоллаҕына вообще киэһэ утуйуор дылы сылдьар буолуохтаах. Онтон ыраах отделениеларыгар буоллаҕына нэдиэлэҕэ хайаан да иккитэ үстэ сылдьар идэлээҕэ билэтэ. Инньэ гынан оттон биһиги куруук начиху диэбит курдук сылдьар буолааччыбыт. Аны өрөбүллэргэ, бырааһынньыктарга хаһан да Кириһээн Иванович өрөөбүтэ диэн олох билбэппин. Араба оннооҕор Саҥа дьылга, Саҥа дьыл бырааһынньыгар кэлэн хаамай дьэ тутууларын, туппут тутууларын туттарар кэмнэригэр онно кэлэн дьэ тохсунньу маҥнайгы күнүгэр кэлэн үлэли бэрэбиэркэлээн бу бырааһынньык кэнниттэн госкомиссия туттарыыбыт да суохтуу диэн билэн-көрөн барар идэлээх буолар этэ. Ордук кини кыһаллан бу оҕуруот аһын ыһыыга, олордууга онно болҕомтотун уурбута. Тоҕо диэтэххэ, 1996 сыллаахха кини бу оҕуруот аһын ыһыытыгар кини хоппуоһа оройуоҥҥа хаалыылаах, пятилеткаҕа иэстээх буолбута. Ол иһин дьэ 87 сыллаахха биһиэхэ Кыйа отделениетыгар оҕуруотун састаабын уларытан, салайааччыбытын уларытан, буотун оҕуруот бригадата дьиҥнээхтик тэрийбитэ. Инньэ гынан техника бөҕөнү ылан биэрэн, даже үлэ сынньалаҥ лааҕыра дьиэтэ туттаран, наһаа элбэх үлэни ыыппыта этэ 17 сыллаахха. Инньэ гынаммыт ол сайын биһиги Араҥастаах хонуугар хонуугуттан бу пятилеткаҕа иэспитин толорор курдук гына үлэлээн-хамсаан өйдүү күнүүнү ылбыппыт. Уопсайынан Кириан Иванович оробуочайдар даҕаны уонна отделениелар хопкуос специалистарын даҕаны дьылҕаларыгар туох да наһаа кыһамньылаах киһи этэ. Кинилэр холобура олоххо даҕаны, үлэҕэ-хамнаска даҕаны туох эмэ ыараханы көрсөр түгэннэри үүннэҕинэ, хайаан да кини бастакынан ол кыһалҕаны туоратыыга ылсар, көмөлөһөр, сүбэ-ама биэрэр идэлээҕэ. Уопсайынан, мин этиэхпин наада бу Кириһээн Иванович Кашкин курдук бу сэбиэскэй кэмҥэ сопхуоһу аҕалайбыт дьоннортон биир бастыҥнара этэ диэн. Уонна кини аата-суола үйэтийиэн, кини аата-суола куруук ааттана туруон мин бу хаһаайыстыбалар ханнык эрэ тэрээһиннэр бу тыа хаһаайыстыбатыгар баар буоллахтарына Кириһээн Уйбаанабыс аата онтон түһүбүөн наада диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ кини элбэх төрөппүт оҕолордоох, ыччаттардаах, элбэх сиэннэрдээх бу олохтон барбыт киһи. Онон онтон кини үйэтин уһатарга бу хаан аймахтара, хаан бэйэтин төрөппүт оҕолоро үлэлэһиэхтэрэ-хамсыахтара диэн айас бүк эрэнэбин. Уонна бу бүгүҥҥү бу 90 сааһын көрсүһүүгэ туруммут, туруоруммут соруктарын үчүгэйдик толороллоругар уруйу, айхалы этэбин. Сир Сэбиэтин председателинэн үлэлии сылларбар Таатта хоппуоска Кыйа деревнята биир олох бөдөҥнөрүттэн этэ. Онно оччолорго сельсоветтар хайаан даҕаны отделение түөр күүс-көмө булуохтаах диэн ирдэбил турара. Онон норуоту хонтуруоллар да ону бэрэбиэркэлииллэр этэ. Биһиги кыстыгын кыстык бириэмэтигэр холобура тэрилтэлэр бары күүс-көмө буолаллар этэ. Билигин мин үлэлиир кэммэр уон сыл устата иһибит бириэмэбэр государственнай тэрилтэлэр отделение улахан күүс-көмө буолбуттара. Онон мин тэрилтэ бары үлэһиттэригэр уонна салайааччыларыгар бригада өйөөбүттэригэр улаханнык дириҥник махтанабын уонна кинилэри убаастыыбын. Оччолорго Александр Иванович сүрдээх кэбиэр этэ. Фирмаларга бараларыгар, байыастарга бараларыгар, от туохтарыгар, билининаларыгар бараларыгар онно хайаан даҕаны сирсибит сирбит хайаан даҕаны сирдиэр этэ. Онон биһиги үлэлэр-хамнас хотугулар бэйэтэ кытта сылдьабыт сирдэрэр уонна кэпсиир уонна сиргэ сыга ааммат буолар. Оччолорго Даайа Маата биир нэһилиэкпитигэр киирэн бу этэ биири оччолорго туох да дьиэ суох сэбиэттэргэ иннинэн соппуоттар батахтар кинилэри кииртэн Даайа Маатыгар туох да балаахтары сорох сорох аатын тахсан Онон кириһээдибар сүрдээх сатанах ирдэбиллээх салайааччы этэбин Үйэ холобура бириискэ хайа да хас күннэтэй онно хас гына хуоҕун хас да хардынаҕар кытта ыйыталаады. Кириэттэн иккидэн буруохтааха хайаан туус киирген буолуохтааха син киирэтэ. Онон биһиги туспа исписээнньэ журналлаах Бу холобура хас киири уоҕуй хас да хардатара хас да хоммутун уонна биир тыһы биир бардын. Аны биир хонтуруола диэн буоларыттан норуота хонтуруола хайаан хонтуруолдуйунан хаайыттарынан кыттыктыырны кириэһитинэн онно биир көмөбүт эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьыһаллар этэ. Константин Никитич нарком хонтуруол буолан мин сэкирэтээрим айан онно тэбис-тэҥҥэ ситэн ситиһэр этэ. Онон биир аҕана отделениены кытта сүрдээх ситимнээхтик үлэлээбит Евгения Власьевна, Илья Игнатьевна, Юрий Герасимовна управляющая Юрий Герасимович Нахарский наһаа үчүгэй бары биир государственный власть толоругар үтүө баайдык үлэлээн ахсан сүүрдээх бары үлэлээх ахсан кэлбиппит. Уонна бу биэрбитин өттүгэр государственный тэрилтэлэр ити кэмҥэ сүрдээх күүс-көмө буолбуттара бэйэм председатель Ашкини мин ыаллыы нэһилиэккэ управляющайдаабыт буолан үлэлиир кэмигэр уонна Чөркөөххө үлэлиирэр кэлэригэр барарыгар сайылыкка таарыйан ааһарынан көрөр этим. 1979 сыллаахха биһи оскуоланы бүтэрбиппит кэннэ Таатта холкуос тэриллибитигэр биһи сразу онно рабочай буолбуппут. 1977 сыллаахха муус устар ыйга түөрт нэһилиэги мунньаннар Чөркөөхө Хаастаахтан икки көстөн ордук сиртэн Улахан субботник тэрийэн мас тастарбыттарын өйдүүбүн. Дьэ манна мин бииргэ үөрэммит табаарыһым Михаил Барсуков МТЗ биоһан наахтараахтардарга бастаан оччолорго саҥа үөдүйэн эрэр Урал Дружба пуондатын ылбыта. Онно Кириан Иванович ити сүрдээх улахан тэрээһин ыыппытын онно уол курдук өйдөөн хаалбыппын. Онтон 1978 сыллаахха атырдьах ыйын бүтүүтэ манна хонтуораҕа ыҥырылланнар 15 киһилээх бригада тэрийэбит, Үөһээ Бүлүүгэ бараҕыт. Дьэ, сотору ый аҥаарынан төннөн кэлиэххит диэннэр биһигини Үөһээ Бүлүүгэ ыытар буолбуттара. Дьэ манна Чөркөөххө киллэрэннэ киэһэ дириэктэр хоһугар арааһа мин өйдүүрбүнэн Кириэһэн Иванович парком секретаря быһыылаах этэ. Дьэ онно алгыс этэн дьэ үчүгэйдик оттоон мастаан диэн биһигини ыытан тураллар. Үөһэ билиги оттуу ырыттахпытына кэлэн барбыттарын өйдүүбүн. Дьэ манна этэрим диэн туох диэн. Кирихан Иванович оттон үлэһиттэн наһаа кыһамньылаах киһи этэ диэн өйдөөн хаалбыппын. Биһиги бу атырдьах бүтүүтэ баран бараммыт 75 күнүгэр биирдэ оттоон бүппүт. Манна алтынньы бүтүүтэ алтынньы хаҥатыгар Оккуту пириэстээн диэн оттоон бүппүппүтүн гына дальше пириэстии хаалбыппыт. Онно дьиэ мин эмиэ биир үөлээннээҕим табаарыһым Дьөгүөр Бөтүөтэп армияттан хаҥа кэлбит уол сүрдээх бириинчик боробулуоханан түүтэҕи баайар Киргизстан диэн пириэс побольше үлэлэппитэ. Дьэ ол кэнниттэн оттоон кэлбиппит кэннэ Кириэһэн Иванович манна юбилейга кэлэ сылдьан, оттон биһиги кытта эрдэ айаҕаттан кэпсэппэтэх дьон буоллахпыт. Көрө-көрсө түһэн баран, дьэ уолаттар, үөһээ Бүлүүгэ үчүгэйдик үлэлээбиккит, дьабараабыккыт диэн эппитэ, онно дьонум бу үрдээн да кыһаллар киһи эбит дии санаабытым. Бу кэнниттэн ол Дьөгүөр Бөтүөтэби нөмүгүнэн игин эмиэ от бириэстэппитэ уонна Москвич пуондата биэрбиттэрэ. Мин буллаана бу Кирихан Иванович Кашкин туһунан ахтан ааһар буоллахпына аттан туох диэн. Мин бу 45 сыл анараа өттүгэр ол аата 79 сыллааха күһүн атырдьаҕын бүтүүтэ бу үөрэхпин бүтэрэммин зоотехник идэлээх Туора Күөл Тааттаах хос күллэгэллээн дии. Кэлбитим, онно буоллаҕына оччолорго Таатта хос дьэ республикаҕа аатыран үчүгэй үлэҕинэ биллэр хопкуос эбит. Мин буоллаҕына бу Новосибирскайдааҕы сельхозтехникуму бүтэрэммин Тааттаҕа үлэлии кэлбитим. Маны бастаан Чөркөөххө кэлбиппэр дьэ дириэктэргэ киирэҕин диэн ыҥыран киллэрбиттэрэ. Онно буоллаҕына ити хонтуораларын барыта хаҥа үчүгэй баайыта оччолорго. Онно киирбиппэр наһаа үчүгэй киэҥ баайы кэбиниэккэ арай олорор Кириһээн Иванович олорор этэ. Хайдары бастаан көрөргө хайдары наһаа тыйыс көрүҥнээх, наһаа мааны этэ. Онно киирбиппэр дьэ хантан кэлбиппин ыытан баран дьэ Торо күөлгэ бу зоотехниктара суох онно үлэлиэтэххин диэбитэ. Инньэ гынаммын дьэ ол ол киэһэ түүннэри айаннааммын суол оччолорго наһаа куһаҕан этэ инньэ гынан аара чөҥкүчэххэ хоно-хонобут дьэ айаннаан кэлбиппит Торо күөлгэ. Ону булан мин кэриэ оччолорго манна управляющайынан ким Кычкин Иван Андреевич үлэлиир олорор этэ. Улахан отделениетэ баһаам элбэх киһи үксэ хапкоска үлэлиир буоллаа дии. Мин өйдүүрбүн эчи бирээмэ балтараа тыһыынчаттан лаппа тахха ынах ынах ылгы сүһүлээх буоллаҕа этэ. Ол түөрт сыллааҕыта буоллаа дии. Онно Кириан Иванович усайынан наһаа үлэтигэр ирдэбиллээх салайааччы этэ. Сотору-сотору кэлэн дьэ бу пиэрмалар кэрийэн үлэһиттэр кытта көрсөн кэпсэтэр этэ. Аны буолла сайын буолла эмиэ сотору-сотору кэлэн звенолору кэрийэн бирибиэккэлээн барар этэ. Аны сарсыарда аайы хайаан даҕаны аҕыс чааска рациянан дьэ хас отделение отделение барыта киниэхэ рапордыыр этибит. Төһө үүт ыаммытын, төһө сүөһү төрөөбүтүн барыта сарсыарда аайы дьэ рациянан прием, прием оҕо. Туора күөл, туора күөл. Истэҕин дуо оҕолор этибит. Аны дьэ Хүрбет өттөөх өчөппүн туттар кирибин ыйаайы. Онно дьэ өчөлгө сүөһү бити бараскырын дүгүн хайылгар диэн. Дьэ өчөппүн оҥорон тиритэ хатылдахпына туора күөх кыыһа тоқ кириһай баазы киирэр юн дииллэр. Олох куттары куттары тэллэҕим тэлибири тэлибири кириэхтиибин. Бына куттанабын олох көрү көрү хааллабын. Дьэ боруостабы көрүөнэн чоночу туттан баран бак мааны маҕан сорочкалаах хаалтыстаах ааһан киирэн көрдөхпүнэ да олох ыраахтан көрөн куттанар соллор этим. Дьэ куттан куттан киирээхтиибин аны. Кэлэрбэтте олор диир. Аны тиийэн олоробун остуолга олорор буолар. Аны этэр. Ыйытар тон дьэ төһө бэккэ үлэлии сылдьаҕын диэн үлэбин хамнаспын ыйытар. Ханна олороҕун диир. Бу Чөркөөхө кэл аны транспорым буох буолла хонон хаалабын иин ханна хоноҕун хайыга хоноҕун иин диирин. Аты бу Абудаптарга хонобун иин диибин. Бухгалтер Абудова баар ити. Киниэхэ баран хонор этим, манна буоллаана дьэ үчүгэй баайты барытын ыйытар, хайыыр дьэ сүбэлиир амалыыр. Онтон этэр Матта киһи тугунан бараҕын дьэ иһин диир. Билбэппин оттон транспорым буох ханна хоноҕун иһин диэн ыйытар уонна. Оо дьэ хайа эрэ ылмаан оҕото кэлиҥҥи бу эрэй көрө сылдьарым буолла диэтэ. Инньэ диир. Аны Ону хаддара билин санаатахпына наһаа ис иһиттэн хаддара бэйэтэ маннык аһынага сыыйан баайа дууһалаах киһи эбит дии саныыбын. Омбус көрдөххө хаддара тыйыс баайы көрүҥнээх этэ. Гынан баран наһаа уйан дууһалаах киһи психологиятын наһаа билэр, олох бу талааннаах салайааччы. Олус бу дойдутун туһугар, олох дьонун-сэргэтин туһугар олох кыһанан туран үлэлээбит дьиҥнээх олох личность наһаа принципиальный киһи эбит дии билигин дии саныыбын. Уонна итинник кини курдук бу республикаҕа биллэр үчүгэй салайааччыга түбэһэн үлэлии сылдьыбыппынан наһаа астынабын уонна киэн туттабын. Аһыллан кэпсэтэр алаһыы, Алоқпун оттоҥун көрүстүм, Айанньытааҕы кыһым алгыһым, Аттыҥалаһа диэлэргин, Арыллыр хатыҥым кустугум, Арахсар дьылҕабыт суох үөрүөх, Ахтылҕан туйуллар иҥитин, Аттыгар чугударда ыллатыах. Үтүө күнүнэн биһиги Игидэй нэһилиэгэр Таатта улууһугар Герой Халлаат Нажим Нестеров скверигэр кэлэн турабыт. Бу сквергэ биһиги оччоттон баччаҕа үлэлээн кэлбит, бу нэһилиэги халайбыт дьоннорбут, ытыктыыр дьоннорбут мөссүөннэрин, кинилэр хаартыскаларын өйдөбүнньүк быһыытынан бу манна туруорбуппут. Бу өйдүүр биһиги кыаналыыр дьоммут мөссүөннэригэр биирдэстэринэн буолар Хритан Иванович Кашкин. Кини бу ааспыт үйэ 60-70 сылларыгар Бэдиргэ отделениетыгар управляющайынан кэлэн өр сылларга үлэлээн ааспыт күндү киһибит биһиэхэ холобура халайар үлэҕэ холобур киһи буолар. Кини бу Дэгдиргэ тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын, кини үтүө холобурун, бу ыччаты үлэҕэ сыһыарара бу барыта биһиэхэ холобур буолар. Онон кини манна олорон ааспыт, үлэлээн ааспыт кэмнэрэ биһиэхэ сыанабылы, үрдүк сыанабылы биэрэр. Кинини холобура холобурдаан биһиги ыччаттары кэлэр көлүөнэни үтүөҕэ, сырдыкка, үлэҕэ халайтаран үлэни ыытабыт. Мин Кирихан Иванов Кашкин диэни 69 сыллаахха армията кэлиэхпиттэн билэбин. Онно 69 сыллаахха кэлэрбэр эмээхиним комсомол секретарь этэ. Ону ойох ылан бараммын аны бэйэм секретарь буолтум, онно Хабайбалаахпытыгар Кириһээн Уйбаанабыс Хабайбабыта халайбыта. Дьэ онтон билсэн көрсөн кини миигин ата Махалайар үлэҕэ таһааран сүөһү биригэдьиирэ бастаан оҥорбута. Онтон хонуу биригэдьиирэ оҥорбута. Онтон Москва хабаасыктар үөрэхтэрин ыытан, ото мин олохпор хабыдыала сүрдээх улахан. Кириһээн Иванович диэн эдэр ыччаттары өйүүр, убуур, кинилэргэ куруук көмөлөһөр. Хас биирдии ыччат хайдах олорорун атын бэйэтэ билэр, көрөр уонна улу оччолорго оройуоҥҥа буоллаҕа дии. Дьэ маннык тыа хаһаайыстыбатын күрэхтэһиитигэр хайаан да бастыахтаахпыт диэн ыччаты, үлэһиттэрин барытын онно көҕүлүүр, сүүрдэр-көтүтэр, сүрдээх настроениелаах патриот баайа киһи этэ. Биһиги дэбдиргэлэр диэн наар тыллаах дьоннун буолуохтаахпыт. Хаан да кыайыахтаахпыт диэн онно это халалтаа сылдьар ыччаттарын отон оччолорго Михаил Гаврилович Аргунов, Михаил Иванович Сипсев, уонна мен Прокопий Андреевич Максимов олору онно хороҕор тулааҥҥа массыынаны дьэ таһааран дьонно сүбэ мунньаҕа айан оҥорор ханньыр хото хонтуора мунньаҕа диэн киһи ааҕан сиппэ сарсыарда аайы Омос көрдөххө сүрдээх тоҥкуруур, моҥкук туох курдук буоллаҕа дии. Ати да кытаанах оҕус гынан баран ис иһэр киирдэххэ сүрдээх үөрүүннээн киһини барытын отон оннук үчүгэй баатык киһи үчүгэйин эрэ көрө сатыыр киһи этэ диибин. Кириһээн Иванович биһиэхэ оттон бу уһуннук киэҥник үлэлээбитэ. Кини манна Чөркөөхтөн сылдьан управляющай буолан оттук уһук кэлэн бара сылдьар этэ. Онно кэллэҕинэ бу Мээндийэ хотонугар биһиги уонта таха доярка үлэлиир этибит. Ол онно бары саастаах бары тымын бараата дояркалар этибит. Уонна ыччаттар үлэлииллэр этэ оҕолор. Путевканан ото бии онуһу бүтэрбит оҕолор. Онно то бары иһин көхтөөхтүк биир киһи курдук үлэлээн сылдьыбыппыт. Онно хөп буола-буола кэлэн көрөн-истэн дьэ былааммытын толорбуппутун толорботохпутун барытын бэрэбиэркэлээн кэлэр этэ, барар этэ. Уоннаттан биһигини дьэ Мээндийэ хотоно диэн урут хайаан да сылдьан кэрийэн биирдии доярканан кэпсэтэн ааһар этэ. Ирдэбиллээх Кириэһэн Уйбаанабыс киһи этэ. Уопсайынан үлэтигэр наһаа кыһамньылаах, ирдэбиллээх. Хонтуораҕа сылдьан, манна төрүт да бу Ол управляющайдааман дириэктэрдээбитэ өссө. Буотур Чөркөөххө тиийэ олорбута, онтон кэлэр этэ. Манна биһиэхэ бастакынан оннук үлэлии сылдьыбыта, биһи үлэлиирбит саҕана. Оччолорго биһи эдэр этибит, бука бары кырдьык наһаа көхтөөхтүк, үчүгэйдик биир дьон курдук үлэлээбиппит. Үлэ күүстээх этэ, кырдьык сарсыарда 4-5 чаастан саҕаламмытынан барар хотон үлэтэ. Трактористар биир оннук бараллар этэ, ол Даайам мотугуту иһиттэн от таһаллар этэ. Оччолорго Кириан Иванович барыларын олох күнүнэн, күннээҕинэн ирдэһэ, тордоһо барытын түлүпүөнүнэн билэ олорор буолар дириэктэр эрдэҕинэ. Уопсайынан бу Дэбдиргэҕэ наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ. Иннибитигэр уктар биир үчүгэй салайааччыбыт этэ. Онон Кириан Иванович манна бу Дэбдиргэҕэ биһиэхэ уһуннук киэҥник үлэлээбитэ. Хас ыал хайдах олорорун барытын кини билэр буолуохтаах этэ. Бастайааннай сылдьан барыбытын иирдэр, хайаан да ыйыталаһар этэ, хайдаххытый, туоххутуй диэн. Оннук халайааччы этэ. Ходурку туруору сүрдээх уонна үлэһиттэригэр эйэҕэс, хайаан даҕаны иҥэн-тоҥон барытын ыйыталаһан, хайдаххытын туйуккутун барытын биһи дьиэ-уокка хайдах олорорбутун барытын билэн-көрөн барар этэ. Чөркөөхтөн куруук кэлэн барар этэ. Ону өйдүүбүн билигин оттон санаан кэлэбин. Кириан Иванович курдук үчүгэй салайааччыга үлэлээбиппинэн киэн туттабын. Уонна кини оҕолоругар, сиэттэригэр, бука барыларыгар үчүгэй олоҕу, доруобуйаны баҕарабын, дьолу-соргуну диэн, дьолу-саргыны диэн. Кириэһин Иванович ирдэбиллээх салайааччы этэ. Кини Дэбдиргэҕэ 64 сылтаахтан ыла үлэлиир. Онно кини ирдэбиллээх салайааччы этэ. Туох баара механизатордарга, ыанньыксыттарга, оробуочайдарга барыларыгар биир сыһыаннаах, ирдэбиллээх үтүө киһи этэ. Кини биһиэхэ гараас, гараас туттарбыта, кулууп туттарбыта, фойе туттарбыта, онно да атын хотоннору туттарбыта элбэх. Онно Кириан Иванович үлэһиттэргэ, отчуттарга просто күннэри-түүннэри кэллэ баар туох итэҕэстээхпитин барытын барытын хайыыр этэ. Онно туох трактористарга биир оннук хаас ыһыы буолла даҕаны просто кэтээн манаан бу түүннэри ыһыыга ыытар этэ. Онно ирдэбилэ диэн окко диэн бу бэйэ биир нөҥүө алааска төрүт диэбитигэр да кэлбэт этибит. Оттуу онно онно олорор этибит. Онно оннук ирдэбиллээх. Манна буоллар билигин оннук буолбатах. Хас эмэ биэрэстэртэн кэлэн баран оттууллар. Онно Грихан Иванович туохтарга ол-бу тэрээһиҥҥэ барытыгар көхтөөх, ол-бу мероприятие барытын көҕүлээн ыытар үтүө киһи этэ. Илья Иванович онно дьоҥҥо барыларыгар үчүгэйэ, сыһыана үчүгэйэ эрдэ этэ. Кини Улахан улуу киһи үөскээн олохтон барбыта. Ону билигин даҕаны уос номоҕо буолан кини баара буоллар өссө үчүгэй буолуо, туругуруо этибит диэн оннооҕор ыччаттар хайыыллар, этэллэр. Оннук ирдэбиллээх Эһэтэ. Онно мин кэнники 74 сыллаахха сопхуос буолан Чөркөөххө дириэктэринэн барбыта. Онно ол үрдүнэн биһиэхэ биһиги үчүгэйдик аныыр этэ. Сүүрдүк үлэлээбитим, хамнаппытым диэн. Биирдэ туохха первэйтэн, иккистэн түспэт этибит күрэхтэһиигэ. Оннук тырахтарыыс да буоллун, ыанньыксыт да буоллун, барыта оннук этэ. Онно оннук көҕүлээн барытын кини алайан наһаа үчүгэйдик үлэлэтэр этэ. Мин Кириан Ивановиһы манна үлэлиэхпиттэн билэбин, кини манна управляющай буолан кэлиэҕиттэн. Кини биһигини кытта алтыһан үлэлээбитим, оттон кэнники салайааччы буолан бараммын эмиэ хас үгүс сылларга бииргэ үлэлээбиппит. Кини уопсайынан Кириан Иванович үлэһиттэргэ үчүгэй сыһыаннаах этэ, ол курдук ыччаттарга оһуобу ыччаттары айас өрө тутар этэ, ыччаттарга ыччаттар культурнай сынньалаҥнарын, спортка күрэхтэһиилэрин, кэнсиэргэ, оннооҕор гастролга бу бэйэтэ тэрийэн айас кэнсиэри, бара кэнсиэри көрөн, истэн ыытара ол курдук кини ыччаттарга наһаа улаханнык айас тугун ууран үлэлиир этэ. Ол курдук спартакиадаларга, самодеятельноска ыччаттары үлэлэриттэн босхолоон нэдиэлэ курдук дьарыктаан ыытар этэ. Ол курдук кини Ыччаттар санааларын иннинэн ыкпыта этэ. Иннинэн ыччат кини туохтуур кэмигэр наһаа көхтөөх, наһаа күүһүлээхтик үлэлээбиттэрэ. Кирян Иванович уонна биир үчүгэй туга аан бастаан манна кэлэн баран бу эр дьону тутуутугар, тутууга үлэлэтэргэ Хаас кус кэмигэр биир нэдиэлэ хайаан даҕаны куска отгуул биэрэн дьоннору кустатар этэ. Инньэ гынан дьон наһаа дуоһуйан, наһаа астынан кус кэнниттэн кэлэн күүскэ үлэлииллэр этэ. Кус кэмигэр хайдах даҕаны иһин биир дьон дьиэ элбэх буолар быһыылаах этэ. Ол иһин кини наһаа курдук биир нэдиэлэ куобахха эмиэ күһүн нэдиэлэ курдук көҥүллээн улахан куйахтары тэрийэн тиэхиньикэни Онно көҥүллээн улахан дьоҥҥо тугу оҕолор этэ, истуумул оҕолор этэ иннинэн дьон анаатын наһаа тутан, дьоннор наһаа ытыктыыллар, наһаа үлэлээтилэр. Уонна кини үлэлиир кэмигэр ити бааһыналар отун хас эмэ көһүнэн усталаах күрүөнү туппуппут бааһына бөҕөнү күрүөлээбиппит. Онно эмиэ ол кус кэнниттэн түөрт минута тахалыы киһини мунньан илдьэн дьэ күрүө туттарар этэ, онно эмиэ бастайааннай кэлэ бара сылдьар этэ. Уонна ыччаттарга ыраах пиэрмэлэргэ ыччаттары үлэҕэ таһаарар этэ коллектив оҕолорун. Ол онно нэдиэлэ аайы хайаан даҕаны кэлэн бистэн-көстөн хайа туой таҕаһый тугуй диэн астарын-үөллэрин хааччыйан, туох кыһалҕалаахтарын барыта хааччыйан наһаа үчүгэйдик кини хайыы тэрийэр этэ үлэни. Кини үлэлиир кэмигэр манна биһиги Галина Степановна диэн Ефимова диэн кыыһы онус кылааһы бүтэрбит кэнниттэн биир сыл үлэлээбитин кэннэ ыҥырыы таһааттараммыт туохха биэс сыл устата Найааккалыырга ыҥырыы таһааттаран үлэлэппиппит. Онно бүтэһик сылга кини үс тыһыынча кирбиини ылан саха комсомол лауреата үрдүк аатын ылбыта уонна үлэҕэ кирбиэн кинигэтигэр бочуот кинигэтигэр киирбитэ. Ону таһынан Кини Кузьмина Матрена Прокопьевна диэн ыанньыксыты уол Галина Степановна кэнниттэн кини лахтара хомуйаммыт эмиэ биэс сыл устата үлэлээбитэ, үс сыл устата үлэлээбитэ. Ол онно ол кэмҥэ эмиэ кини тэрээһин бөҕө тэрийэн, аһын-үөлүн барытын тэрийэн, туох кыһалҕатын барытын тэрийэн Туһунан сайылык оҥорон оонньообут тиһиккэ сайылык оҥорон таһааран онно олохтоон туһунан отордотон уопсайынан тэрээһин буолан тэрийэн түөрт тыһыынчата таха 4300 киилэтэ таха үүтүгэр эмиэ оройуоҥҥа чөмпүйүөн аатырбыта. Ол таһынан Кэйээн Иванович кураан дьылларга Эмиэ улахан тэрээһин бөҕөнү ыытан 79 сыллаха улахан кураан буолбута, онно мин управляющайынан үлэлээбитим. Онно Бүлүүгэ баран оттообуппут, Өлүөхүмэҕэ баран оттообуппут. Онно Кириан Иванович бэйэтинэн баран хайдах даҕаны иккитэ үстэ бара иккитэ үстэ барыталыы сылдьыбыта быһыылаах этэ. Онтон аны Туохха көһөн устатаан икки үстэ таха сүүһүнү Бүлүүгэ көрдөһөр буолбуппут, кыстатар буолбуппут. Инньэ онно мантан биэс ыччаты кытта Николай Николаевич Марков диэн ыстаарсайдаах биригээдэ тэрийэн ыыппыппыт. Онно мин Егор Нээстээрэп диэн соҕотох ийэлээх оҕото уол уолу ыыппыппар Кириһээй Иванович кэлэн маны эппитэ. Хайа, Михаил, ити уол ийэтин кытта үчүгэйдик кэпсэттин дуо диэн. Ийэтэ соҕотох уолун ыыттан итини төһө үчүгэйдик көрөҕүн-истэҕин диэн эппитэ. Ол курдук кини биирдии үлэһиттэригэр, биирдии оробуочайдарга бу дьиэтигэр-уотугар хайдах былааннаахтык хайдах олорорун барыта ыппыттаан-чыппыттаан бу дьон кыһалҕата олоруохтаахтар диэн дьоҥҥо дьонугар сэргэтигэр уостарын таһаллар киһитэ. Онно кини Тааттаҕа хос дириэктэринэн үлэлээбитэ. Ол үлэлиир кэмигэр аан бастаан кини бу оройуоҥҥа да буолуо сүүрүү үлэһиттэригэр Ойуунускай аатынан премия лауреата диэн олохтообута. Онтон механизатордарга буоллаҕына Богатырев, Роман Богатырев диэн Эмиэ истипиэ туох лауреаттара диэн тугу олохтообута. Премия олохтообута, онно харчылаах, онно улахан подароктаах улахан туох олохтообута. Инньэнэн дьоҥҥо эмиэ урдаа улахан өйдөбүл хаалбыт буолуохтаах, онно улахан туох ол ону туоһулуу улахан кумааҕы диплом курдук улахан кумааҕылаах буолар этэ, тастаах. Уонна Иван Иванович ол Таатта холкуоска үлэлии сылдьан манна кэллэҕэ да аан бастаан хонтуораҕа кэлбэт этэ. Дьэ пиэрмэлэри барытын сылдьан үлэһиттэри көрсөн биирдии үлэһиккэ сылдьан манан хонтуораҕа кэлэр этэ. Уонна дьэ хайдаҕый балаһыанньа диэн ыйытар этэ, бэйэтэ сылдьан кэлэн баран биһиттэр этэ ону Биһи оттон балаһыанньаны кэпсии буолар. Ол онно хороҕун ол киһи ол онно хайдах эрэ мөттөх ээ ол онно бурдукку тииҥҥэ туох эбит игин диэн кини уже барыта көһөн кэлэн кэпсэтэр этэ иннинэн кини наһаа кыайыылаахтык хотуулаахтык кэпсэтэр этэ. Иннинэн Киряй Иванович уопсайынан мин саныахпар айа сайылкаттан хаалыктаҕа ананан төрөөбүт киһи эбит дуу дии саныыбын уонна кини элбэх биһиэхэ үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта, ол хаалларбыта үлэҕэ дьону кытта үлэлииргэ биһигини үөрэппитэ. Инньэ гынан биһиги оттон мин холобур Абахтаҕа үлэлээбит аҕыс сылтан сэттэ сылтан абахтаҕа үлэлээбитим олунна. Кини элбэх биһиэхэ уопуту биэрбитэ, элбэхтик көмөлөспүтэ. Сыалын-соругун туруоруммут сыалын-соругун ситиһэ улахан үчүгэй салайааччы быһыытынан бииргэ үлэлээбит салайааччыларбыт саамай ытыктыыр саамай элбэххэ үөрэппит салайааччым салайааччым диибит. Кириһээн Иванович Кашкин мин аан бастакы үлэһит буолбуппар хос дириэктэр этим манна Чөркөөххө үлэһит буолан ананан кэлбитим. Тыһыынча тоҕус сүүс уһун сыллаахха оннуттан онтон ыла кинини кытта бу олохтон барар диэри бииргэ үлэлээбиппит. Мин биригэдьииринэн кини кэмигэр быыһыгар племенной плем лаборанынан Таатта сопхуос киинигэр уонна үүт лаборанынан уонна комсомол босхоломмут сэкирэтээрин үлэлии сылдьыбытым. Оннуттан саамай үчүгэй кэммит диэн 1983 сыллаахха кырыс сири туһаҕа таһаарыыга диэн Саха сирин комсомола ыҥырыы таһааран Даайа Амматыгар бөһүөлэк тэриллиитэ буолар. Онно Таатта сопхуос баар кыаҕын, күүһүн барытын ууран Кириһээн Иванович халалтатынан наһаа үчүгэйдик үлэлээммит, үс төгүллээн биригээдэлэр кэлбиттэрэ, десаннар, трудовой десаннар диэн Ньурбаттан, Харбалаахтан уонна икки төгүл икки төгүллээх Харбалаахтан кэлбиттэрэ. Ото Кириһээн Иванович барахан онтукатын олоххо киллэрээри оччо элбэх дьиэни тутан баран куоракка быһа киирэн кэпсэтэн, оччолорго холбостон, мебель бөҕөнү таһааран, ыал аайы кэллэхтэринэ бэлэм холодильник, бэлэм диван, бэлэм орон буолан тоһуйбута. Онуттан наһаа бэйэтэ үтүө санаалаах, онуттан бу оҕолор олохсуйан олоруо этилэрэ диэн быраҕыллан хаалбыт нэһилиэги олоххо киллэрэн, үлэҕэ киллэрбититтэн билиҥҥээҥҥэ дылы нэһилиэк буолан олорор. Онно кини аатынан оскуола баар онно. Онуттан Кириһээн Уйбаанабыс аата хаһан баҕарар ааттанар. Онуттан биһи тыыннаахпыт тухары киниттэн кинини биир холобур оҥостобут, бэйэбитигэр бастакытынан биһини салайааччы оҥорорго уонна халалтаҕа үлэлииргэ үөрэппит киһинэн учууталбыт кини буолар. Онон Кириһээн Уйбаанабыска махталбыт муҥура суох. Бэс ыйын алта күнүгэр икки тыһыынча сылга норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ уонна Бочуот знага орден кавалера СССР здоровья харыстабылын туйгуна, Саха СССР үөрэҕириитин туйгуна Кашкин Кириһээн Уйбаанабыс төрөөбүтэ тоҕуон сыла туолар. Мин кинини 1978 сыллаахтан билэбин. Таатта совхоз директора буолуоҕуттан өлөр дылы бэйэм комсомолга үлэлээбит буолан уонна Уолба отделениетын управляющая уонна тыа хаһаайыстыбатын профсоюзун салайбыт буолан Кириһээн Уйбаановы кытта элбэхтик бииргэ алтыспытым. 1976 сыллаахха биһиги Таатта оройуоммутугар үс совхоз баар буолбута. Таатта совхоз, Петр Алексеев совхоз уонна Коммунизм совхоз. Онтон 1984 сыллаахха Хайдыы совхоз тэриллэн түөрт совхоз баар буолбута. Кириан Иванович Кашкин 1978 сылтан 1988 сылга дылы хара өлүөр дылы уонча сыл Таатта совхоз директорынан үлэлээбитэ. Ити иннинэ кини Чөккө, Дэрдэргэ уонна Томпо Мэҥэ Алдан отделениеларын управляющайынан үлэлээбит этэ. Ол иннинэ бөдөҥсүйбүт Петр Алексеевна совхоз паркомун секретаря уонна 76 сыллаахтан ити тэриллибит Таатта совхоз паркомун секретарынан үлэлээбит. Сүрдээх баай уопуттаах диэтэ. Таатта совхоз кини халайар кэмигэр сүрдээх элбэх итиилэрдээх республика биллибитэ. Кини кытта бииргэ алтыспыт дьонноруттан эттэххэ, парком секретардарынан кини кэмигэр Павлов Ян Яковлевич, Савин Петр Петрович уонна Евсеев Григорий Трофимович үлэлээбиттэрин билэбин. Онтон Рабочком, кэлин профком, совхоз профком председателлэринэн Решетников Петр Егорович үлэлээбитэ, Герасимов диэн уонна Обоюкин Иннокентий Романович. Мин бэйэм комсомолу халайбыт буолан ити комсомол секретарьдарын халайбытым. Ол курдук комсомольскай тэрилтэ босхоломмут секретарынан Акулина Попова үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн Ирина Сабарайкина, Евдокия Мосова уонна Маргарита Охотина үлэлээн ааспыттара. 1992 сыллаахха республика бу Амма кырыс сирин туһа таһаары диэн хамсаһан тэриллибитэ. Онон Даайа Мата диэн саҥа отделение уонна саҥа бөһүөлэгэ тутуу аҕаламмыта. Итиннэ Кирьян Ивановы кытта биһи элбэхтик бииргэ алтыспыппыт. Куораттан хас да төгүл десант аҕалбытым. Итиэннэ Харбалаахтааҕы профтех училище курсаннарын ыытар этибит уонна оройуон нэһилиэктэриттэн эмиэ эдэр ыччаты комсомольскай путевканан Мындаайа Матыар элбэхтик ыытан турабыт. Оннооҕор бу фельдшер, кулууп дириэктэрэ, кулууп худуруга, маҕаһыын продавея курдуктары барытын булан үлэлэтэ сатыыр этибит. Ити Кэнники Сивнова, Сивнова Елена Романова Елена диэн Романовна уһуннук фельдшеринэн үлэлээтэ, комсомольскай путевканан кэлэн. Итиэннэ ыччат тутуута буоларын эбээстээн биһиги райкомол тэрийэр отделын сэбиэссэйин ыытан турабыт управляющайынан. Бастакы управляющай Максимов Петр Захарович. Кини кэнниттэн культура отделын комсомольскай тэрилтэтин секретаря Малыша Афанасий Васильевы ыытан турабыт. Ол кэнниттэн иккис секретарьбын райкомол иккис секретаря Ядреев Александр Николаевиһы бу Дайа Матин отделениетин управляющайынан ыыппыт. Так, ити кини Директор быһыытынан сүрдээх элбэх тутуулары сопхуос кэмигэр ыытан турарда. Кыйыга, туора күөлгэ Дэрдэргэҕэ, Чөркөөххө. Аҥардас Чөркөөххө ылан көрдөххө, иннэ кини кэмигэр тутуллубут объектара бу икки этээстээх гостиница, икки этээстээх балыыһа, оскуола, детсад тутуллубуттара уонна маҕаһыын, пекарня, улахан остолобуой тутуллубуттара. Ити Чөркөөхтөҕө полиссылка музейын объектара сүрдээх кини кэмигэр тутуллубуттара. Улахан гараж, телевышка дьиэтэ уонна совхоз үлэһиттэригэр түөртүү квартиралаах элбэх уопсай дьиэлэр эмиэ үлэҕэ киирбиттэрэ. Кирьян Иванович бэйэтэ элбэх общественнай үлэлээтэ, оройуон депутатынан хас төгүл быыбардаммыта, партия райкомун чилиэнинэн. Ону таһынан ат сүүрдүүтүнэн дьарыктанар этэ. Таатта холкуос атын сүүрүк боруода сүүрүктэри туспа конюшня көрөн, иитэн, эрчийэн бу оройуоҥҥа элбэхтик бастаабыттара. Уонна Якутскай куоракка чугастааҕы оройуоннарга баран аттара эмиэ хитиэлээхтик сүүрэллэр этэ. Элбэх ыһыахтары тэрийэн турар, элбэх спортивнай күрэхтэһиилэри уонна атын тэрээһиннэри холобура 1908 сыллаахха биһиги Чөркөөххө бастакы комсомольскай ячейка тэриллибитэ 60 сылыгар 1908 сыллаахха улаханнык бэлитээн турабыт. Онон Кирихан Иванович Кашкин салайар кэмигэр Таатта совхоз киинигэр элбэх культурнай дааны, спортивнай дааны, комсомольскай дааны уонна атын тэрээһиннэр сүрдээх элбэхтик ааспыттара диэн билии ханыыр. Оҕус көрүүгэ Кирихан Ивановы саҥата оһох курдук дьоннор этэллэр элбэхтик. Ол гынан баран саҥаран бардаҕына тохтообот, сүрдээх араатар. Ити атын сирдүүтүгэр бэйэтэ комментатордыр этэ. Үйэлээҕи, кэскиллээҕи ырааҕынан өтө көрөн, эрдэттэн бэлэмнэнэн ону оҥорор. Уонна кини бэйэтэ үлэни сүрдээх хатабыллаахтык тэрийэр салайааччы. Тыа хаһаайыстыбатын производствотын барытын тэҥинэ сайыннаран ымпыгар-чымпыгар дылы барытын билэр. Иннэ кини отделение управляющайдарынан үс сиргэ үлэлээбитэ уонна колхозка, совхозка эрдэ парком секретарынан үлэлээбитэ эмиэ опыт бэрдээни. Биһиги совхоз директорын быһыытынан кинигэ сүрдээх ытыгылыыбыт. Ити эппитим курдук элбэх наҕараадаларга тиксибитэ, элбэх ситиһиилэргэ аҕалбыта. Таатта совхоз бурдук ыһыытыгар ити уонна бүтүн государство туттарыыга бэрт ситиһиилээх элбэх кыһыл знамяны көһөрүллэ сылдьар быыппаларынан.